Heil og sæl kæru hlustendur og verið hjartanlega velkomin í hlaðvarpið með lífið í ljúkunum. Þáttur dagsins tekin upp í Nóa Sirius stúdíói podcaststöðvarinnar og hjá mér góður gestur. Aðal samstarfsaðili hlaðvarpsins Netto og þessa dagana einmitt barnadagar í Netto þar sem þú getur fengið 20% afslátt af völdum barnavörum. Þáttur dagsins í boði Spírunar. Ef þið hafið ekki farið á brönns hlaðborð Spírunar helgar, þá þið að missa af miklu. Spíran bistróstaður í Garðheimum, þar sem í boði hollur og ótrúlega góður matur. Og ég hvet alla til þess að prófa brönnsinn þeirra. Hann geggjaður. Gestur dagsins ekki að vera endanum, það hann Bjarni Friðsson, oftast kallaði bara Bjarni Friðs. Já. Það ekki? Jú. Ég man eftir þér bara úr framhaldsskóla. Já. Og í hvaða framhaldsskóla varst þú? Ég var í Kvennó. Þú varst í Kvennó, já. Ég var nefnilega í MR. Aha. Ég átti fullt af vinum hann í Kvennó. Sko. Einmitt. Man eftir. Einmitt. Þannig að maður svona hátti sameiginlega kunningja og svona vissi af þér. Aha. En hver Bjarni Friðs, fyrir þá sem ekkert vita? Já, wow. Ég nú aðalega bara svona fjölskyldufaðir. Ætli það sé ekki, það svona það sem lífið mitt snýst mest bara fjölskyldan og eitthvað. Og svo svona út frá því sem ég að gera, þá bara hef ég rosa mikið, ég fór í sálfræði alltaf mjög mikið áhuga á sálfræði og en mér langaði aldrei að verða sálfræðingur, einhvern veginn heillaði mig ekki að fara í klíniska sálfræði. Okay. Þannig að því að ég eiginlega það sem ég svona mín ástreið að efla fólk. Ekki koma þér úr mínus í 0, heldur koma þér frá 0 og í pluss. Þannig að hjálpa þér einhvern veginn að bara uppfylla allt það sem þú, hvað maður segja, alla þína möguleika, allt það sem þú getur, skilurðu mig, og hjálpa að lyfta þér aðeins upp, hjálpa þér að blómstra eða hjálpa þér að, verða bara eins öflugur og þú getur orðið. Og þetta hefur alltaf verið svona, ég hef alltaf einhvern veginn verið þar, bara. Vinna með fólki, hjálpa fólki, krökkum, eflaði eitthvað svona. Ég ætla alltaf að vera kennari, það var alltaf ekki úr seint. Nei, ég var alltaf svolítið þar að því ég hef gaman að því, að kenna og svona og svo datt ég svona inn í að verða handboltaþjálfari, þá var ekki eitthvað sem ég einhvern veginn var að stefna eða að stefna neitt að, Nei, en þú æfðir og varst bara komst langt í handbolta sjálfur, eða ekki? Jú, ég var náttúrulega rosa mikið íþróttum og var svona íþróttalúði og það bara ég elska íþróttir og allar íþróttir og svona mikið áhuga á því. Þannig ég var mjög mikið handbolta og fótbolta. Ég var 16 ára unglingalandsliði í handbolta og fótbolta, á sama tíma, spilaði einhverja leiki og svo valdi ég handboltan og fór í atvinnum, spilaði einhverja landsleiki og svona og það hefur svolítið verið stór hluti af mínu lífi bara að vera í handboltanum, það svona mín ástríða og kona mín elskaði líka og börnin mín og þetta svona, svolítið það sem við erum handboltafjölskylda þess að dóttir mín sagði í gær, þegar við vorum að handboltaleik. En gaman. Þannig að það bara, en ég líka bara, ég læt svolítið vaða á allt og ég passa að svona vera ekki fastur í einhverju sérstöku hylki eða kassa eða formi, já. Þannig að ég ég reynir mikið að augra mér og halda áfram að vaksa, kannski að það sem ég óttast mest þegar ég að verða fullorðin að festast bara. Já, staðna bara. Já, alveg bara, þannig ég rosa mikið að berjast gegn því, þannig að hvaðan heldur það komi? Ég bara mér hefur alltaf langað að skara fram úr frá því ég var pínu lítill og með mjög mikið svona keppni mér langar aldrei að vera bara mér langar alltaf að vera að gera eitthvað og gera eitthvað meira
og þegar ég er búin að gera eitthvað annað og langar með að halda áfram ég held að það sé bara svona íþróttamaðurinn í mér einhvern veginn þannig ég er alltaf alveg, þú veist, glaður og allt það ef eitthvað hefnast en ég er alltaf að halda áfram einhvern veginn, sko. Heldur að íþróttirnar hafi mótað þig svolítið? Já, íþróttir, sko, þegar ég var í jákvæða sálfræðináminu og var ég með annar íþróttakonu og vorum að vinna verkefni og svona og við áttum að pikka hluti sem hefur áhrif á líf okkar og hvernig eitthvað og við vorum bara að tína hluti úr íþróttunum, sko. Af því að það er svo frábær skóli, þú veist, það er svo ótrúlega góð skóli, þú ert svo, hvað maður að segja, þú ert að takast á þessu ótrúlega mikið af hlutum, þú ert líka að leggja svo ótrúlega hart að þér og þú ert líka að vinna í samskiptum og þú ert líka að þróa með leiðtogahæfileika og bara, þú veist, þetta er svo ótrúlega góð þjálfun fyrir lífið, sko. Þannig að þú myndir segja að öll börn ætti að vera í íþróttum? Já, ekkit endilega. Ég er alveg á því að það þurfa allir að finna sína styrkleika og mér er eiginlega mjög mikilvægt að eins og krakkar og þú veist og sérstaklega foreldrar að þeir séu svolítið vakandi fyrir því að finna styrkleika barnana sína að því að þú, sko, þetta er svona, það er gott að vera í íþróttum upp á samskipti og þjálfun og allt svoleiðis. Það er líka gott að vera í áhugamáli, það getur líka verið tónlist, þú getur pikkað þetta allt upp í tónlist alveg eins eða einhverju listgreinum eða einhverju öðru, sko. Og mér er líka mikilvægt að þú sért eitthvað staðar þar sem þú finnur til þín. Þannig að þú sért ekki bara í einhverju íþrótta þegar þú ert af íþrótta en þú upplifið ekki vel og þér kannski líður ekkert eitthvað frábælegar en ef þú væri eitthvað staðar annar staðar, þú veist kannski bara leiklist eða eitthvað, þá væri að takast á við þetta, allt þú værir að vinna með fólki, þú værir að leggja hart að þér og svona, en þú værir að finna tíðin og fá sjálfstyrstið þitt þaðan, þannig að við mögum ekki glema því heldur, sko. Nei, algjörlega. En nú hefur þú skrifað margar bækur, sonur minn er sko bara rosa aðdáandi, við lesið alla og stöðu bækurnar og mögum að séu þetta, og svo ertu líka með námskeið, sem hann hefur einmitt líka komið til með eitt námskeið. Hvort byrjaði undan og hvernig kviknaði áhugin á þessu? Já, eins og ég segi, ég hef alltaf verið svona, þetta hefur alltaf legið vel fyrir mér að vinna með fólki, efla fólk, krakka, ég hef náttúrulega unnið og þjálfað og unnið með börnum mjög, mjög mikið, sko. Þannig að þetta, sá sem passaði mér vel áður en ég fór í þetta, ef við orðum það þannig. Svo var það eiginlega Kristín Tómasdóttir hringdi bara, hún cold called me eins og það kallast, hún hringdi bara í mig upp á þurru, við höfum verið aðeins saman í náminn í sálfræði og hún baði mig að skrifa strákabók með sér og fyrsta sem ég hugsaði var bara eitthvað, hvernig kemst ég út úr þessu? Ég var bara eitthvað séturinn og það var bara, hún var búin að skrifa 2, ef ekki 3 stelpubækur sem voru mjög vinsælar og hefnust mjög vel og þetta er allt hennar þakka og ég var bara eitthvað en svo, þú veist, að þetta er svolítið viðbræði fyrst þegar maður er að fara út fyrir það og maður er að öðra sem, maður er bara eitthvað shit, þetta verður ræðilegt þetta bara, geti ekki komist aftur í það skilur mig og þess vegna segi ég, þú veist þið þarf ekki að líða vel til að gera hluti stundu þarftu bara að gera hluti, skilur mig og ég svona eins og ég sagði á hann, þú veist, vill auðra mér, þannig að ég bara eitthvað, þú veist, það hlustaði ekkert á hana kvíðaratirnar eða það og sagði bara já og svo finn ég eitthvað út úr þessu. Þannig að þannig byrjaði það og ég skrifaði þessa bók og hún var að byrja með námskeiðin og ég svona dett inn í það með strákana og þannig byrjaði boltinn svolítið að rúlla. Svo gerist það eiginlega því ég skrifa öflugir strákar sem var svona sjálfstyrkjabók fyrir úlinga og þá var sonur minn sem var í hann hafði ekki verið eitthvað 5. bekk að hjálpa með bókina og svo er hann svo erum við búin að gera bókina, hún fyrir prentun og eitthvað og svo erum við að bíða eftir hún komið að tekur 6 vikur út af skipi og allt svo leiðis og hann er svo spenntur, spyrum á hverjum degi hvort bóki sé ekki að koma og allt það og svo lagsist kemur hann og hann fær bókin í hendurnar, fer upp í herbyggju, fer að lesa svo nokkur dögur síðar þá kík ég og síðan er bara búin að lesa 5 blaðsíður og ég er bara eitthvað, ó nei, glötu bók og fer niður til hans og spyr hvernig hann finnst bókin og hann orðaði þetta eitthvað þannig bara eitthvað, pabbi, sko bókin er ekkert skemmtileg og það vantar miklu fleiri myndir og þá fæ ég hugmyndina að orða óstöðandi að skrifa svona
ógeðslega fyndabók og skemmtilega og spennandi og með 100 myndum þess vegna eru bækurnar mínir alltaf með 100 myndum að því að þarna ákvæði bara eitthvað 100 myndir og og þá fer ég að reyna að koma boðskapnum í gegnum það pínu og ná til þeirra í gegnum eitthvað fyndið og skemmtilegt en svona að kenna í leiðinni þú veist, alls konar leiðir þannig að, já, og þetta svona ferðalagi svolítið. Skemmtilegt. Og hugmyndin að orra, er þetta einhver, sko, ertu með eitthvað, er þetta einhver raunveruleg dæmi eða er þetta bara þín hugar smíð? Já, þetta bara eitthvað svona bland í póka, skilurðu mig. Mér langaði bara að búa til venjulegan strák sem flest allir geta tengst við, þú veist, og tengst við það sem hann að takast á við. Og svo einhvern sem væri svona smá svona kannski óöruggur tilbaka og þú veist væri svona að takast á við það sem allir að takast á við eiginlega skilurum og opna svolítið vel á það þannig að já og svo sko nafnið sem sé strákur sem ég var að þjálfa sem sé Orri? Já. Þannig að aðstofþjálfarinn minn þegar ég þjálfaði þessi 19 ára 20 ára landsliðin og aðstofþjálfarinn minn þar var að segja mig frá einu strák sem hét Orri og þegar hann var lítill á hann svo geggjaður í handbolta hann var kallar Orri óstöðandi og svo að fyndi, svo var ég bara byrjaður og hann kemur og ég þjálfaði með sér líka eins ég og eitthvað og þá þetta mappa á tölunum minni, þú veist og svo með vídeofundi og eitthvað og þá sér að möppuna bara Orri óstöðandi, hvað að gerast hér og þá ég bara að byrja að skrifa bókina skiljum mig og þá bara mappa og þeir sjá náttúrulega allt sem ég að gera í tölunni strákunni sko. Þannig að en já en þú veist leyfi ég reyndi að spyrja ekki, ég reyndi að spyrja sem minnst ég byggðist bara afsökunar eftir á ég keiri svolítið bara hugmyndina sem ég þú veit, skilur og ég fekk nokkra spurningar frá syni mínum því að ég sagði ég var að fara að hitta þig og hann hefur talað svo vel námskeiðið þitt já, og hann sko, fyrsta lagi spurði hann sko, hver uppáhaldsbókin þín af bókun sem þú hefur skrifað og líka kannski hvort það einhver aðra já, sko af mínum bókum þá þykir mér vænst bara fyrstu bókina, gulu bókina því að það þurfti alveg mikið hugrekki til að gera hana sko og þannig að mér þykir vænst hana svo það eiginlega alltaf bara nýjasta bóki sem ég finnst best því ég finna alveg, ég var alltaf með þess að endurskrifa gulu daginn því ég að þýða hana og ég að breyta þessi orð óstöðund í Steph the Unstoppable og alltaf svona sigra heiminn pottþétt já en þetta bara eitthvað sem, þú veist, ég myndi alltaf sjá eftir að prófa ekki að, þú veist djöblast eitthvað úti, skilur þannig ég ætla bara að prófa það og við erum bara að gera það og ég finna alveg að fyrsta bókin svona verst skrifaða bókin þó hún sé mjög fyndin þannig að mér veist ég alltaf vera að bæta mig sem gott þannig að ég alltaf svona ég mjög ánægð með jólabókinu til dæmis mér veist geggið sko en mér þykir mjög vænt allar en fyrsta bókin svona sérstök sko Og svo var önnur spurning frá hann, hvað finnst þér skemmtilegast við námskeiðin þín? Vá, mér finnst eiginlega rosa skemmtilegt. Í fyrsta lagi finnst mér bara gaman að djöflast með þeim og svona eitthvað. Mér finnst það mjög gaman og vera bara eitthvað að leika okkur líka, skilurðu mig. Þannig að það mjög gaman. Mér finnst náttúrulega skemmtilegast þegar ég að fá einhverjar sögur frá foreldrum eða eitthvað þau að senda mig skilaboð eða eitthvað svona hvað áhrif þetta að hafa á barnið og þetta sé að efla þau og virka fyrir þau og þeim líði betur og þau finni meira til sín og svona þannig að það náttúrulega það sem ég finnst skemmtilegast fyrir utan það bara að vera með þeim og kynnast þeim og svona hafa gaman og þá það svona þegar maður fær einhver góð feedback þá finnum maður að sem maður að gera skipti máli og það er alltaf gott. Já, ég tengi alveg það. Það ótrúlega gaman að einhver senda mann skilaboð upp og þurfa að hlaðvarpið hafi breytt lífið þess. Þannig að maður bara veist gott í hjarta. Einmitt, akkurat. Alveg dásamlegt. En svo áttur þér einhverja fyrirmynd þegar þú varst strákur? Já, ég átti mér bara mjög marga fyrirmyndir sko. Þannig að þetta voru eiginlega allt íþróttamenn.
sem ég leit mjög mikil upp til og reyndi svona líkjast eftir þeim og maður var alltaf að þetta var aðeins öðruvísi þá þurfti maður að horfa þetta bara í sjónvarpinu að taka þetta upp á vídeospólu og svo spóla tilbaka og horfa á eitthvað en ég leit mjög mikið upp til Ólaf Stefánssonar til dæmis, mjög mikið svo ég mjög mikið bara, þú veist, alls konar íþróttafólk sem ég fylgdist mjög vel með. Núna í seinni tíma lít ég bara rosa mikið upp til fólk sem bara að gera eitthvað þú veist, og líka svona vandvirt og með ástriðu fyrir því sem það að gera og að gera það. Þannig eins og bara þú hefur ástriðu fyrir heilsu og ert að gera eitthvað og mér finnst það bara svo cool og ég ber svo mikla virðingu fyrir því og þar leiðandi hefur maður líka þroskast með það að þú veist, að vera ekki bara fókus á það sem maður sjálfur að gera heldur opna og vera svona víðsýnni varðandi bara hvað frábært hvað allir að gera, þú veist, þegar fólk bara að sína svona hugrekki og að sína ástríðu og svona, þú veist, vandvirkni vinnusemi, allt svoleiðis að ég ber mjög mikla virðingu fyrir því og ég lít mjög mikið upp til fólk sem að gera það á öllum vígstöðum og þegar maður að kynnast líka fólki maður sé bara eitthvað hvað mikið vinna á bakvið allt sem það að gera þannig að, já skemmtilegt og takk fyrir hann nefndi sérstaklega svona minn eitthvað verkefni þar sem að átt að nota skynfærin og finna lyktin af einhverju og heyra ykkur hljóð og gíska hann var eitthvað að tala að þetta hefði verið svo ótrúlega skemmtilegt og eftirminnilegt sko það datt náttúrulega mér í hug svona alltaf að krifja allt hver þú veist, tilgangurinn og markmið með svona æfing? Já, það núvitundardagurinn hann í mjög miklu uppáhaldi á mér og ég elska það og ég verið að færa það mjög mikið inn í þjálfunum hjá mér þú veist, og þetta eitthvað sem þegar við vorum lítil við vorum ekkert að pæla í því að því við vorum svo týnd inn í því sem við vorum að gera en heimurinn hefur breyst svo ótrúlega mikið og við þurfum eiginlega að fara að byrja að þjálfa þetta og við fullorðna fólki þurfum að fókusa miklu meira á þetta en í grunninn erum við bara að þjálfa skynfærin í að fókusa á það sem við erum að gera og það sem skiptir máli, skilurðu mig og bara skilja eftir það sem búið, það sem að fara að gera og allar hugsanir og detta bara inn í viðburðin sem við erum í og þetta náttúrulega líka bara leikir til að kenna hvað núvitund skilurðu mig, þannig að þú ert að finna lyktin og þú ert að pæla hvað þetta og eitthvað svona, þá ert þú ekkert að pæla í einhverju öðru, skilurðu mig þannig að líka bara kennsla, maður náttúrulega líka bara að kenna hugtaki hvað þetta þannig að þau geti svona gripið það og tyggja með sér út í lífið og þetta mjög, sko þegar börn á námskeiði, veistu hvað foreldrarnir spyrja alltaf þegar þau eru búin á námskeiðinu? Nei. Var gaman? Já, einmitt. Þannig að alltaf. Já, þannig að þetta líka bara að hafa gaman, sko. Þannig að þetta ógeðslega fyndnar og skemmtilegar æfingar sem þjálfaði í núvitund og maður svona að þjálfa skynfærina því að það hjálpar þér að vera betri í því, skilurðu mig? Og en maður líka bara að kenna hvað þetta og reyna að hafa svolítið gaman við fyrir mig blindra fótbolta ég gef þeim svona jelly beans og læti reyna að fatta hvað bragðið að fá og ég segi þeim frá Danle Noir veitingastæðinum í Frakklandi þar sem þjónunir allir blindir og svarta myrkur og veist ekkert hvað þú ert að gera eða þú veist hvað þú ert að borða og ég svona lýsaði hvernig ég borðaði matinn og verið svona pot í matinn og finna lyktin á honum og þetta fullkomin núvitund skilur að ég var að veitingastæð núna og var ég bara að skrolla Instagram eða skilur mig þú veist við erum að þú veist megum öll svona fókusa betur á það sem við erum að gera og vera meira þar sem við erum og ég var í matabóðum jólin og þá stóð bara einhver upp í miðju matabóðinu og bara hrósa öllum fyrir að hafa ekki farið neitt í síman það svo krútletta því að fólk reyndar orðið svo meðvitað þetta og við komum til stóð bara upp og 20 manna hópur og við vorum bara búin að vera í mómentinu og spjalla og bara þú veist búið að gegja og eitthvað og hann fann sér knúin bara til að dressa þetta hvað skemmtilegt. Ég nefnilega alveg sammála þó að samfélagsmiðlar og þessi tæki hafi svolítið svona einhvern veginn tröllrið öllu og að ræna okkur núvitundinni, þá finnst mér vera að verða vitundavakning. Já, ég held og það oft talað að svona tæknibreytingar, þú veist, kom með bombu og svo finnur þú smá farfi í þessu og þetta takir svolítið tíma, svo nýja aðeins og menn svona aðeins finnir betri taktin í því og ég hugsa að það muni pottet gerast en
sko núvitundin líka bara svo frábær í öllu sem þú ert að gera, hvort þessi námi, íþróttum, það er mjög frægt að Phil Jackson sem var að þjálfa Chicago Bulls, Michael Jordan og Lakers, Kobe Bryant og svona, að hans þjálfun er mjög mikið núvitunda þjálfun, hann er að kenna leikmannum að anda, huglega, fókusa á mómenti, þannig að þegar þeir í leiknum og þá gleyma þessir í augnablikinu en séu ekki að hafa, stressast upp eða hafa áhyggjur og svona. Og þetta er líka, og þetta er ég svolítið líka að setja inn í íþróttunar hjá mér og mér er svo, svona mjög skemmtilegt og kúla því að þú vilt að þegar allt er undir eða bara á æfingu með eitthvað og vilt að menn séu bara 100% einbeittir á það sem þeir að gera og það sem skiptir máli. En hvert er svona aðal markmiðið með námskeiðunum? Það kannski þekki ekki allir til sem er að hlusta. Nei, í raun og veru þegar ég fer að stað þá er ég að vinna mikið með sjálfsmyndina því að það er það sem Kristín hafi verið gert og fyrsta bókin hennar snýr og bækurnar hennar snúast mjög mikið bara að efla sjálfsmyndina sem er náttúrulega ótrúlega mikilvægt. Yeah. Það er bara þannig að ég fer svolítið að stað þannig og svo fer ég bara tína til hluti út úr minni menntun, líka bara minni reynslu, kona mín náttúrulega líka sálfræðingur og við erum svona búin að vera að þróa og vinna þetta saman og ég fer að tína til bara svona það sem mér finnst skipta mestu máli og það sem, í raun og veru gæti hjálpa þér sem mest og nýtist þér sem mest einhvern veginn. Þannig að ég í raun og veru bara, að því að fyrst hjælt fólk þetta væri bara fyrir þá sem voru í miklum vandræðum. Já, ég skil. En foreldrar eru mjög fljótir að fatta að þetta er bara fræðsla, forvörn, skilur mig og það er bara að vera að gefa viðkomandi í fyrsta lagi bara að vera að kynna hluti fyrir viðkomandi, ég fekk pappa daginn sem á svona foreldra og krakkanámski sem bara hafði aldrei heyrt núvitund og var bara eitthvað, hvað er það, skilur bara, wow, þetta var rosalegt eða leiðir til að efla sjálfsmyndina eða byggja upp sjálfströstið eða til þess að vera góður í einhverju þá er vissa leiði til að gera það og fer aðeins eftir hvað gamall, hvað áttur að fókusa þá, hvað gerir næst og eitthvað svona og líka bara hlutir þessu samskipti og okkur. Ég týndi bara til og mitt markmið er bara að gefa þeim verkfæri, kynna þetta fyrir þeim og hjálpa þeim bara, að vera betri manneskjur og í raun og veru að bara finna til sín, vera ánægði með sig og geta tekist á aðstæður og svona. Yeah. Skemmtilega að tala sjálfsmynd af því að fyrsti þátturinn með viðmælanda var sjálfsmynd. Já, einmitt. en kannski öðruvísi af því að þegar maður er að vinna með börnum maður er náttúrulega þetta er svo mikið að mótast af þeim. Það er svo mikilvægt að útskýra kannski fyrir þeim hvað þetta skiptir miklu máli. Já, og að þú getur haft áhrif á það. Akkurat. Það er svo ótrúlega mikilvægt. Bara vandaði sjálfstraust. Ok, hvað er að gera þá? Skilur mig. Eða viltu jákvæðari sjálfsmynd? Já, það er nú bara leiðir til að gera þetta og hvernig ert að tala við því og hvernig ert að takast á við hugsanirnar og hvað ert að gera? Skilur mig. Þannig að það er ótrúlega mikið sem hægt er að gera og ég held að það sé ekkit síður mikilvægt að kenna þeim bara orðið sjálfsrækt. Akkurat. Eins og líkamsrækt. Og ég nota það mjög mikið bara, hvað er maður að gera þegar ég spyr svona, eru foreldrarnir ykkar, er einhver sem á foreldrar sem stundar líka sagt og þá rétta allir upp hendurnar, ég spyr svona ok, og hvað eru þau að gera, já þau eru að gera þetta, já eru þau ekki að byggja upp líkamann, þau eru að byggja sjálfan sig upp, þau eru að styrkja sig, komast í betra form eða auka liðleika, eitthvað svona byggja og rækta líkamann og þá spyr ég ok, en hvað er maður þá að gera í sjálfsræktinni og þá eru þau mjög fljóta átt að segja, þú ert bara að byggja sjálfa því og kenna þeim leiðir því og þá spyr ég hvort er mikilvægara og það er náttúrulega mjög mikilvægt að vera ánægður með sig og öruggum með sjálfa sig og geta staðið með sjálfu sér og kunna leiðir til að tækla alls konar hluti, aðstæður, hugsanir og svona það sem kemur upp. Þannig að kannski erum við eiginlega búin að svara næstu spurningu en hvað er sjálfstraust? Þetta er góð spurning, wow. Ég spyr þetta. Ég spyr, sérstaklega með, ég spyr náttúrulega krakkana en ég spyr líka því ég er líka með foreldranámskeið og og ég spyr, og það svara allir að trúa sjálfa sig. Það er sjálfstraust að trúa sjálfa sig, það er bara mjög gott svar. En hvernig ætlar að vinna með það? Þetta er rosalega stórt. Trúða á þig. Þú eru bara að trúa á þig. Já, ok, bara ætla að gera það. Nei, bara trúi samt ekki á.
Þannig að það sem ég reyna að minnka þetta og þetta svona út frá því sem ég lærið í íþróttasálfræðinum mjög rosalega hagnýtt af því að það líka mjög mikilvægt og þú sért að fá eitthvað hagnýtt, eitthvað verkværi, eitthvað sem virkar og þá það bara svolítið að trúa að það sem þú vilji gera að það muni heppnast hjá þér. Þannig að ég nota oftast ekki hellistökk á trampolíni eða eitthvað svoleiðis skilur mig og svo sé ég bara ég spyr einhver sem getur stokkið hellistökk á trampolíni þeir bara ekki, já ég geta og þá sé ég alveg hverju geta alvöru að því að þeir tegja hendin yfirleitt alveg lengst upp í loft og ég spyr svona ok, hvað hugsað þú þegar þú ert að fara að stokkið hellistökk á trampolíni og þeir hugsaði náttúrulega ekki neitt að því að þeir vita þeir geta það og eru með mjög mikið sjálfströst í því og svo spyr ég, ok, en ef við myndum biðja mig að stökkja helst, hvað er það ég myndi hugsa? Þeir myndi hugsa bara eitthvað þeir bara eitthvað að fara að hlæja eða eitthvað og ég segi já, ég myndi örugglega hugsa bara, þú veist, vonandi hálsbrotna ég ekki, af því að ég ekki vissum ég geti það, þannig að ég ekki með mjög mikið sjálfstöð, ég nokkuð vissum ég geti alls ekki og þar leiðandi ég ekki með mjög mikið sjálfstöðst í. Þannig að ef þú lítur á sjálfstöðst svona að þá getur þú unni miklu meira með það og þá getur þú greinta miklu betur og þá getur þú séð það, ok, hvar í námun ég ekki með, eins og bara þú veist, tala fyrir framan hópin í ensku eða eitthvað svona og þá getur þú þjálfa það markvist, þannig að í staðin fyrir að segja ég ekki með neitt sjálfströst í skóla bara, en jú, ég reynda með mikið sjálfströst í smíðum og leikum með, en hvar ég með ekki með, jú, það hérna og hvað get ég gert í þá hér, þannig að þá getur þú tækla, þú veist, sama með íþróttir, maður vinnur mjög mikið bara með eitthvað svona, ég segi alltaf söguna syni mínum sem var með ónýta vinstri fót sem þau þekkja úr bók númer 2 orra óstöðandi og þar kenni ég hvernig þú getur þú veist, og þarna á akkurat að finna eitthvað innan íþróttarinnar það sem hann með lítið sjálfströst og við vinnum með það þannig að ég er mjög best að lítið sjálfströst bara sem svona bara að trúa því ef þú trúi því að þú getur gert það sem þið langar til að gera þá ertu með mjög mikið sjálfströst í ef þú ert bara, þú veist, trúir því alls ekki þá ertu bara ekki með mikið sjálfströst í og svo ertu náttúrulega einhvers staðar þar mitt á milli yfirleitt. Æðislegt, sko foreldrar náttúrulega geta gert þetta kannski svolítið, þú veist, skilja þetta og geta gert þetta sjálfur, en ef að foreldrar sem eiga börn, foreldrar náttúrulega væntanlega, þeir sem að eiga börn sem eru kannski eitthvað svona að glíma við þessa sjálfsmynd, hvað eiga foreldrar ekki að gera þú veist og hvað getum við gert til þess að hjálpa þeim að byggja upp sjálfsmyndina það sem ég kenni yfirleitt alltaf er bara svona eitt svona að rannsaka hugsanirnar sínar og fatta að þú veist það sem maður hugsar er kannski ekki heilagur sannleikur skilurðu mig og svona, heitir að endurmeta hugsunina. Það mjög gott. Þannig að þú svona endurmetur hugsunina og svona bara eitthvað eins og til dæmis, ég leiðilegur, það vill engi leika við mig. Það svolítið neikvæð sjálfsmynd, er það ekki? Þannig að það eitt sem kannski kona mín tala svolítið mikið þetta. Það að hughrista. Þannig að og mér finnst þetta svolítið vand með farið fyrir mig sem foreldri að því að þegar barnið mitt segir bara eitthvað ég leiðilegur, þú veist, eitthvað svona að þá alveg ríkt í mér að hughrista barnið og bara eitthvað, nei, þú ert frábær, þú ert geggjar og þú ert æðislegur og eitthvað svona skilur mig, en þá ég eiginlega að styrkja þessa hegðun sem að, þú veist að tala svona, þú veist, og komið með svona afgerandi, þú veist, yfirlýsingar eða eitthvað svo leis og svo að því að þá fær viðkomandi hughreysingu og það mjög gott. Skilur mig. Þannig frekar að segja bara af hverju finnst þér. Já, frekar að reyna að rannsaka hugsunina og bara hvað getum við gert í því og svona endurmeta það og bara ok, þú veist, en ég meina varst ekki bara að leika hérna með þessum í gær eða ok, þú veist, og gekk þá ekki vel? Jú, og voruð þið ekki bara hlægjandi og gaman og voruð þið ekki að spyrja eftir þér? Jú, reyndar, já, ok, þannig þú ert kannski ekki alveg leiðilegur þótt að hlutirnir hafi ekki gengið vel í dag, þú veist, og svo getur líka svo, ok, og hvað getur við gert? Gætur þú kannski, þú veist, og þá ertu svona að takla þetta aðeins betur. Þannig ég myndi segja að það væri mjög gott og svo erum við með svona töflu það sem þú finnur bara þá þætti sem taka stærsta plássi í sjálfsmyndinni þinni eins og að vera pappi tekur mjög mikið plássi í sjálfsmyndinni minni og hvernig ég ánægði með mig sem pappi jú það þegar ég að gera þú veist sína þeim ást eða gefa þeim athygli til dæmis eða þú veist gefa mig tíma með börnunum mínum eða bara eitthvað svona skilur
og en hvernig er ég ekki ánægð með pabbi, að það er kannski þegar ég er pirraður eða bara, þú veist, hef ekki tíma eða er að detti í skammgýrin eða eitthvað svona, og þá er ég pínum búin að sjá ok, ég er ánægð með mig þegar ég er svona, þá ætla ég að reyna að vera meira svona þó ég er kannski tilhneigingu til að vera svona, þannig að þú getur teikna líka upp sjálfsmyndina, þú veist, hvernig er hún jákvæð. Það er skemmtilegt. Ég fór á fyrirlestur einhvern tímann í Smáraskóla. Var það þetta eldubarnið þitt? Já. Mér finnst það alveg frábært. Takka þér fyrir. Já. Þá er ég raun að vera og þetta er svona námskeið sem ég hef verið að þróa með konu minni og við höfum verið að skipta upp líka á milli okkar. Við höfum bara verið svo upptekinn, við höfum ekki náða að kenna eða neitt í vetur. En þú veist, kona mín til dæmis fekk verðlaun daginn, svo ég tala hana aðeins upp, sko. Fyrir lokaverkefni sitt í klínísku sálfræðinni í HR og þar var hún að innleiða foreldra með ham. Þannig að fyrir kvíða barna hugræna atferlismeðferð. Já, og að því að sko útkomun úr þeirri rannsókn eða eitthvað svona, að þjálfun á foreldrum er eiginlega besta vörningi að kvíða barna eða besta leiðin til að tækla kvíða barna, sko. Þannig að það er ekki endilega, þú veist, vinna með börnunum heldur að vinna með foreldrunum og hvernig þeir bregðast við. Akkurat, því að við erum með börnunum allan daginn. Já, og viðbröð okkar og hvað við erum að gera getur haft mjög mikil áhrif á kvíða barna. Algjörlega. Þannig að og þetta er svolítið það sem við erum að gera með bara, þú veist, þetta eldubarnið eða þessa fyrirlestra eða eitthvað svoleiðis og það er bara að sína foreldra sem við erum að vinna í, skilurðu mig, og koma einhverju til þeirra og svo grípa sumir eitthvað og aðri grípa annað, mismunandi hvað þú ert að tækla, þú veist, börn er svo ólík og bara mjög mismunandi hvað þú ert að tækla með barninu þínu, þannig að já, það er svoleiðis fyrirlestur, annar fyrirlestur sem ég er mikið í skólum núna og búin að vera mjög mikið upp á síkasti, að það er svona menningavinna með hópa. Þá kem ég inn í hópana og met svona stemminguna í árgangnum, bekknum, eitthvað svo leis og að því að við fáum öll og ég á 3 börn, ég veit alveg hvernig þetta virkar og við fáum oft, þú veist, börnin okkar heim og það er alls konar í gangi í skólanum en þú ert bara að heyra barnið þitt hvað það segir og þú ert svona, þú veist, en þú veist eiginlega ekkert hvað er að gerast eiginlega, sko. Þannig að það sem ég er að gera ég er að sína foreldra menninguna og teikna hann upp, finna mynstrið í samskiptunum. Skemmtilegt. Og þannig að þú getur unni með eitthvað markvist og við vitum það sem við erum búin að fara í gegnum skólagönguna að þú veist, menningin byrjar að móta strax bara í 1., 2., 3. hlutverkin festast, allir festast í sínu, þú veist, einhvern veginn sinn hierarkíu, eitthvað svo leis og svo heldur þetta bara út 10. bekkin bara þar til þú útskrifast og svo hittur alla 20 ára seinna á reunion og þá er þetta alveg eins aftur og ég reiknaði einhvern tímann hversu lengi krakkar í skóla, í grunnskóla og ég fann út á mjög hraðvirkan hátt og með minni meðal starffræði kunnáttu að þú væri 12.000 klukkutíma í grunnskóla og samkvæmt kenningu Gladwellum að vera snillingur í einhverju tekur þið 10.000 klukkutíma þannig að þetta hefur rosalega mikil áhrif á samskipti bara þjálfun þína og hvernig, þú veist, hvað þú tekur með þér út í lífið, skilur, þetta hefur rosalega mótandi áhrif það sem er að gerast í grunnskólanum og þá skipti svakalega miklu máli bara í hvernig menningu þú ert búin að vera í allan enn tíma. Þannig að, þú veist, það er búið að vera mjög skemmtilegt, þetta er búið að vera ótrúlega gaman bara að halda þessa fyrirlest. Það er með krakkan og foreldrarna saman. Já, það er erfitt að brjóta upp svona mynstur sem hefur myndast, kannski búið að vera mörg ár. Já, það er hárrétt og ég vísi alltaf í Manchester United þegar á fyrirlestrunum. Skilur, eftir að Alex Ferguson fór, þú veist, þá bara hrundi menningin í Manchester United, þeir hafa ekki náð sér að strik síðan þá og allt í steika einhvern veginn alltaf og var mjög eftir svona minnilegt, þá var ég með þetta og ég læti vinna svona smá verkefni og reynum að finna þess út menninguna og ég var að biðja að setja inn hluti svona svo væri til í að vera hluti af, þú veist, má bæta ykkur inn í, þú veist, er ykkur sem þið mættu gera meira af og einhver stelpa sem var svona mjög sterkur leiðtogi í hópnum og svona öflug típa, skrifa bara eitthvað já, bara eitthvað ba og þetta var rosa flott hjá hann og þetta var geggja og bara eitthvað frábært og eitthvað, svo skrifa hann neðst by the way, ekkert af þessu er að fara að gerast og ég noti þetta á fyrirlesturum að því að það er ógeðslega erfitt að breyta stemmingunni, kultúrnum og
og það þarf alveg bara sterkt inngrip og foreldrarnir þurfa að vinna svolítið markvist í þessu, markvist með kennurum, markvist með barninu sínu til þess að brjóta þetta upp. Þannig að Já, ég get bara tekið nýlegt dæmi, ég ætla ekki að nafngreina einn eða svoleiðis, en ég íþróttakennari í MH og búin að vera það í 5 ár og ég svo ótrúlega stolt af mínum nemendum, það er svo frábær menning. Já. Þú veist, þegar ég kenni jóga og íþróttanemarnir sem hafa komið til okkar, þau eru bara, vá, ert að grínast, það bara gera allir það sem á að gera og allir kurteisir og svona. Svo var ég að leysa af daginn í öðrum framhaldsskóla og þá fyrst fattaði ég hvað það góð og falleg menning hjá okkur. Veist, þá upplifði ég öðruvísi svona menningu og minni virðingu fannst mér og svona, ég var svo hissa, þannig ég held þetta sé eitthvað sem bara eins og þú segir, myndast einhvers staðar og svo erfitt að breyta einhver sem hefur. Já, það er bara mjög, ég meina þetta myndast náttúrulega oft bara, þú veist, auðvitað komast undir sterkir leiðtogar inn í hóp mismunandi árganga, þannig að þetta ekkert endilega tengt við skólana, þó að vissulega geta skólanir búið til góða menningu og við sjáum alveg, þú veist, eða skólafyrirtæki, íþróttafélag og allt svoleiðis, en stundum er þetta bara óöppin að vera með mjög sterkum neikvæðum leiðtoga sem bara tóðar svolítið í aðra áttina. Þannig að en svo getur skólanir náttúrulega líka haft áhrif á þetta eins og Laugarnesskóla og byrjaði alltaf að syngja og ég var nú að kynna bækurnar mínar og þetta er bara eitt að fallegast sem ég séð. Þetta var svo geggjað að því að bara frá því að byrja í skólanum þá er alltaf bara söngstund og það er bara sungið 3 lög eða eitthvað svona og þarna voru bara allir, bara 1. til 7. bekkur, held ég alveg potti sig upp í 7. bekk og og það bara sátt allir sungu, allir voru að taka þátt, ekkert vesen, þetta var ótrúlega flott og þetta er ekki sjálfgefið sko og þvílík þjálfun bara að sitja í sal og hlusta, byrja virðingu fyrir öðrum, þora að syngja, skilurðu mig þú er ekkert allir sem myndi þora því, þú veist, að einhverju myndi stríða hvað syngu skringilega eitthvað svona, skilurðu mig og þetta er cool dæmi sko. Já, þetta er ekki á þessu námskeiði eldu barnið þitt, þá eru við að þessu bakki aðeins þá eru við að þú nefndi kannski á þann að sjá hvað foreldra getur gert til að hafa jákvæð áhrif á börnin sín og mér finnst það svo mikilvægt og svo þessi námskeið sem þú ert búin að vera að tala um núna með menninguna, þá er náttúrulega foreldrarnir með að því að börnin sjálf getur ekki leiðrétt þetta, þau þurfa að fá alltaf, þú veist, réttu aðstofana. Já, sumir vilja það ekkert endilega. Ég meina, ef þú ert bara mjög sterkur leiðtogi og stjórnar bara hópnum, akkur ættir þú vilja breyta. Þá missir þú kannski bara völdinni eða eitthvað. En jú, auðvitað, það er líka bara að foreldrarnir hittist og geti spjalla saman og viti hvað er í gangi og tengjast hvort öðru og geta þjálfa barnið sitt og allt svolítið og líka bara vita hvað það þarf að þjálfa, þú veist, hvað er það sem er í gangi í okkur. Jú, þetta er svolítið í gangi hér, við þurfum að vinna markminnstu með þetta, skilja líka bara hvort þú sért að elta hegðun einhvers annars eða þú eru að standa með sjálfur eða fylgir þú bara því sem er að gerast, skilurðu mig? Þannig að þetta er svona, við reynum í raun og veru þegar ég með það, þá er líka bara að reyna að opna á þetta samtal, búið til svona kanal milli bars og foreldra bara til að velta þessu upp að því að, þú veist, við erum kannski ekkit eitthvað, þú veist, mikið þar, en þá verður miklu betra spjall þú sérð svona heilda myndina, bara heyrðu, við erum að sjá þetta og þetta, hvernig liggur þú í þessu og hvað er að, þannig að það er svona, jú, þetta er bara alltaf foreldrarnir með, það skiptir bara sjúklega miklu máli. Og við erum ekkert öll með sálfræði menntun, skilur við, þannig að foreldrar kunna ekkert alltaf að takast á við svona, örugglega bara mjög margir sem hughrista. Já, ég veit það. Já, þú er að fá konuna mína í spjall til að kenna það betur. Þú veist, en það er rosalega eins og með kvíðan og svona. Þú veist, þú ert að koma með barn, bara segja maður námskeið til mín og barnið er bara, þú veist, vill bara treysti sér einhvern veginn ekki og eitthvað svo leiðis og þú ert bara ekki strax, jú, getur þetta verður geggja og þú ert svona lofa upp í ermina þér, skilurðu mig, og þá ertu svona alltaf að, þú veist, þá eru meiri líkur að barnið sín sömu hefðuna því að þá fær það þessa hughreystingu. En já, þú veist, ég bara hef oft gert þetta sko, alltaf eitthvað. Örugglega líka. Já. Einmitt, maður alltaf, jú, alveg, þú veist. Já. Svona. Já. Akkurat. En að því að þið tali líka aðeins þú veist, mótlæti og þessar neikvæðu hugsanir sem að mér finnst vera svolítið algengt
ég veit ekki hvort þetta sé bara einhver pínu bómulla kynsla sem við erum búin að ala upp þegar það er erfitt með að taka mótlæti. Já, og það bara, þú veist, sko, foreldrar í dag eru frábærir. Foreldrar í dag eru mjög meðvitaðir. Þau eru mjög bara gefa mikið af sér, vilja standa sér ógeðslega vel. Við erum bara, við erum bara að gera aðeins svo mikið stundir fyrir börnin okkar og bæði það auðvelt fyrir okkur. Þú veist, við höfum kannski bara tíma eða getum græja þetta eða eitthvað svona, skilurðu mig? Og svo, þú veist, ef ég bara tala fyrir sjálf mig og ég ætla bara að kasta þessu fram í loftið og einhverjum verið sammála mér eða ekki, það er engin vísindaleg rannsókn bak við þetta. En mér líður stundum eins og okkar kynslóð sem erum að koma upp núna og vera að saka okkur að bómulla og kurla börnin okkar sem bara hár rétt og þú veist, það er bara algjörlega þannig oft, ekki allir en bara mjög margir. Við upplifum líka pínu afskipta, ekki beint afskipta leysi en samt svona hjá foreldrum okkar, þú veist, þetta var allt öðruvísi, þannig að við hugsum, ég vil gera betur fyrir barnið mitt og ég ætla nú að vera meira, þú veist, sína ennþá meiri stuðning, skilurðu mig. Maður bara, viltu æfa fótbolta? Ok, æfingi byrja 3:00 og hjóliði þarna og sjáumst bara. Þannig var svona voru við, já, líkla börn. Já, bara eitthvað svona skilurðu mig og þú veist, auðvitað voru foreldrar duglegir að mæta á kappleiki eitthvað svona skilurðu mig, en það var svolítið mikið bara verið, þú varst bara að taka ábyrgð svolítið. Við erum svolítið mikið að kannski að fara einu skrefi of langt í því að sína of mikið stuðning og vilja barninu ykkur of vel. Skilur mig. Þú veist, við viljum svo rosalega mikið að þau komist í þetta og gera þetta og þetta. Við erum byrjað kannski þröngva hlutum upp eða gera bara hreinlega hluti fyrir svo, þú veist. Þannig að og svo er annað að það er náttúrulega alltaf verið að ef við tökum allt sem er erfitt frá börnunum okkar, sem bara, þú veist, við erum að taka hluti úr skólakerfinu, við erum að taka hluti úr bara ábyrgð heimilishaldinu eða bara eitthvað svona, skilur mig, tökum þetta bara allt frá þeim að þetta er svo erfitt og kvíðavald og erfitt og eitthvað, að þá verða hlutir sem ætti að vera léttir erfiðir, þú veist. Þannig að við þurfum líka að passa það og við þurfum að þjálfa mótlæti og æfa mótlæti. Hvernig gerum við það? Mér er svolítið gott hún var með hún sem skrifaði hvað heit hún? Duckworth eitthvað, skrifaði Grit bókina og Grit er sem sé hugtak sem að samanstendur að þrautseigju og ástríðu sem er svona mjög góð forspá fyrir árangur, bara að standa sig vel í einhverju og hún var að tala með eitt erfitt regluna að þú veist passa að börn sé að gera eitthvað eitt erfitt bara alltaf og það á að vera forsendur bassins og fjölskyldunar, það getur verið að læra gítar eða spila píanó, ég grínast oft með að mamma hefði pottið vitað þessar regla því hún var alltaf að senda mig fyrst lærði ég á blokkflötu ég líka svo var ég sendur á hljómborð og eitthvað svona, ég er bara ekki að mamma þannig að það er líka bara vera, þú veist, þannig að þú getur haft þetta því að þú þjálfa náttúrulega mjög mikið mótlæti að þraut sig í íþróttum og tómstundum þannig að og hún tala mjög mikið það að í raun og veru eru þjálfarnir að hjálpa þér svolítið mikið, skilur mig þannig að, þú veist, ímyndaði bara þurfa að taka víti og tíminn er búinn og bara þetta fyrir sigrinum, sko eða vera köttaður út úr liði eða bara eitthvað, skilur mig þannig að, eða bara lendi meðslum eða eitthvað, bara endalaust er þegar mótlæti í íþróttum og ég er mjög þakkláttur fyrir það og ég held til dæmis eina ástæðan fyrir ég geta gert svona margt og trúa að ég get gert það er að ég gengi í gegnum svo ótrúlega margt og ég hef alltaf hugsað bara, ok, ég gat nú reynda þetta, ég hlýt að geta þetta þannig að ef við erum alltaf að, þú veist að styðja að hjálpa of mikið og þau eru ekki að gera hitt og þetta þá verða hluti bara svona yfirstíganlegir þannig að það er gott að hugsa það, eitt erfitt líka bara vera með það svona bak við eyrað að þú veist, að bremsa sjálfa sig og passa sjálfa sig svolítið og leyfa barninu sín að gera hluti, ekki bara gera eins og mér svo fyndið að einhvern tíðan fyrir nokkrum árum þá vildi strákarnir mínir smíða kofa bara eins og maður var alltaf að gera, skilurðu og ég stend mér stundum að því að vera svona eldri kynslóðin að hugsa hvað allt var frábært þannig að hlustendur viti bara að ég er meðvitaður það en mér er svo fyndið
að við ætlum að smíða ykkur kofa og bara flott, skilur, og ég bara græja eitthvað timbur og eitthvað svona, það ekki, því miður ekki eins og í gamla daga sem maður gæti bara stóli timbri út allt og bara eitthvað að fara að smíða kofa sjálfur, skilur mig, og en svo nefndu ekkert að smíða kofan, sko. Svo voru þeir bara ekki að smíða og ég var bara ekki að hjálpa þeim bara með, skilur hún, bara gera þetta saman en svo nefndu þeir eiginlega ekki að gera neitt og basically vildu bara því að nágrannar þeirra var með fullkomin kofa bara, geðveikan og og þeir vildu bara helst fá alveg eins á þess að gera neitt og þetta svolítið, staðan líka og mér að Kristall þá hugsaði bara eitthvað, vá, einmitt, akkurat skilur mig, þetta svolítið staðan bara og þetta það sem við þurfum svolítið að passa okkur segja bara, heyrðu, ég get verið að aðstofa þig, en þú ert ekki bara að fara að háki símanum meðan ég með einhvern kofa fyrir þig svo þú getur sýnt öllu vinniðum hvað átt geggjaðan kofa, skilur, þú þarft að gera eitthvað. Við viljum ekki vera þroska þjófar. Nei, mér það mjög gott orð, ég nota það alveg, það bara ótrúlega gott orð. Við þurfum bara að vera rosalega meðvituð þetta og við þurfum líka ekki að óttast það að eitthvað heppnist ekki á barninu okkar eða eitthvað gangi illa, af því að þetta allt lærdómur, erfiðustu tímarnir okkar eru líka lærdómsríkustu tímarnir oft. Algjörlega. Þá náum við ofta að kafa djúpt í okkur og finna úr hverju við erum gerð sko. Og læra bara ennþá betra á okkur þannig að það svo ótrúlega margt sem við erum svona það bara rosa margt sem við erum að gera allt fyrir börnun okkar sem ekki gott fyrir þau og við þurfum líka bara ef bara segjum að því að sonum í fyrsta bekki framhaldsskóla segjum að þú bara stiðið barni og allt það skilur mig en hvað gerist ef að hefnast ekki alveg upp eitthvað prófið eitthvað, við komum til fennu kannski bara leita leiða eða leggja harða lasir eða eitthvað svo leið sko þannig að Já, ég 100% sammála en mér svolítið skemmtilegt að þið varst að tala sko munin á milli kynslóða og hvernig íþróttirnar svona líka styðja að ég átti rosa skemmtilegt spjall við Önnu Steinsen ef að fólk sem hlusta vill hlusta á sko hún lýsir svo vel, bara heilt þáttur mun á milli kynslaða, af hverju við erum úr skiljum stundum ekki kynslaðuna eftir okkur eða undan okkur, að við erum bara ólík. Já, þetta bara eins og núna þetta símadæmi, það var auðvitað ekki og það mjög ég stend mér stundum að bara banna þessa síma og hvað rugl það, svo bara eitthvað bremsa aðeins, ekki vera svona rosalega gamall og hugsa, skilur mig, þannig að eins og við vorum alltaf að hlæja þegar allir voru að segja hvað var betri í gamla dag nú má pína standa sjálf og segja hvað alltaf var betri í gamla dag og þá gott að staldra eins við og bara, vissulega var eitthvað gott í gamla dag en það líka bara mjög margt gott núna þannig að en já, hún frábær náttúrulega, örugglega mjög skemmtilega þáttur, ég ætla að hlusta á hann. Já, ég mæli alveg algjörlega með sko en svo spyr ég alla sem koma til mig, hvað heilsa fyrir þér? Heilsa það mikilvægasta í mínu lífi núna og heilsa eitthvað sem maður tekur sjálfsögðu þegar maður ungur og fattar að skiptir öllu máli þegar maður farin að eldast af því að þetta snýst bara lífsgæði ef þú hefur ekki heilsuna að þá þetta skerða lífsgæði gríðarlega og það bara það sem maður þarf að hlúa að og fyrir mér það sem ég kannski, basically held ég að heilsa sé bara að mér líði vel og ég get gert það sem ég vil gera, sko, þannig að ég sé svolítið þar. Það sem ég fókusa mikið á bara til dæmis liðleiki, ég svona bara, stunda styrtaræðingar, lyftingar eins og sérð og nei, maður reynir að fara ræktin á eitthvað en það hefur svolítið breyst svona hvernig maður stunda það og núna fókus maður meira bara á að geta hreyft sig og vera mjúkur og svona þannig að liðileiki tekur mjög mikið pláss í minni heilsu ég myndi segja ég reyni að passa mataræði og það skiptir náttúrulega súper og það skiptir alltaf meira og meira máli eftir því sem maður eldist bara og það þarf að vera númer 1 og 3 svefn mjög mikilvæg fyrir mér held líka bara svona að vera í jafnvægi ef það kannski besta orðið vera í andlegu jafnvægi
ef að það er heilsa að þú veist að þá er það líka bara þannig að ég sé svona með góða yfirsýn yfir það sem ég er að gera og er svona rólegur og við stjórn, ég er ekki einhvern veginn að bregðast rosa afgerandi við að því ég er svo rosalega taugatrektur eða streitufullur eða hausinn á mér er bara að spinna á milljón og ég er að grípa allt bara eitthvað þú veist allt þetta hræðilega sem er að gerast í fréttum stundum tekið bara frí frá fréttum að því að maður lesi eitthvað og maður bara loka tölun og bara eitthvað Jesús það er allt að fara til fjandans og þú veist ég las góða bók sem heitir Raunvitund sem er svona tölfræði sem sýnir að hlutirnir eru að batna þannig að þrátt fyrir allar upplýsingar sem við erum að fá að þá samkvæmt þessari tölfræði þetta geggjur bók hvet allar til að og það er svona, þú veist, skekkir oft bara, skilur maður les fréttir eða eitthvað eða hlustar eða eitthvað svona og maður er bara eitthvað, það er alltaf farið til fjandans svo labba maður út og það er bara eins og í dag sól og fuglarnir eru byrjað að koma og það brosa allir timmans og skilur mig þannig það er mjög mikilvægt fyrir mig að vera bara í jafnvægi og vera bara svolítið, þú veist, með yfirsýn yfir bara lífið og svona þannig að, já, allir þetta sé ekki bara einhvern veginn svo leiðis og svo má ekki gleyma einu í heilsinni, ég held að þetta sé alveg pottið gæti fallið undir það er bara rækt að félagsleg tengst 100% sko og sko alveg félagsleg tengst skila 30% af haminginniðinni peningar skýra 1% en skortur á peningum skýrir reyndar svolítið mikið að óhamingju en þannig ef það er allt í góðu þú veist, þú nærða að láta hlutina ganga og hérna að þá skýrir peningar ekkert svo mikið af hamingjunniðinni en samt eftir að verja öllum tímanuðinum í að einhvern veginn vinna og la og á kostna hluta sem gera þig kannski hamingjusamar eins og verja tíma með fólkinniðinu, börnunniðinu þú veist fjölskyldinni vinunni eitthvað svo leis og mér veist þetta svolítið líka og ég reyna að passa mikið upp á þetta því að maður getur sjálfur dottið bara inn í hamstarhjóli og eru bara eitthvað að djöflast þar það er auðvelt í nútímanum sko þetta hamstarhjól Ert þú með einhver svona gildi sem þú lifir eftir? Já, ég kenni á námskeiðinu mínu gildi þegar við erum að vinna í sjálfsmyndavinnunni af því að ég lít sem á það bara að gildi er bara besti grunnurinn fyrir, þú veist, jákvæða sjálfsmynd þannig að það er svo akalega mikilvægt að vera með, finnst mér og gildin er eitthvað sem ég bara, þú veist, ég nota alltaf og þau eru bara efst hjá mér þegar ég er að taka eitthvað ákvörðun þegar ég er að fara að gera eitthvað að þá er ég bara með, þú veist, ég veit nákvæmlega hvað ég vil gera, hvað það er sem skiptir mig máli að því að ég hef rekið mig á að taka ákvörðunar út frá öðru eins og bara hvað fæ ég mest borgað eða eitthvað, skilju, allar ákvörðunar sem ég tekið sem snústu peninga voru rangar ræðilegar, þannig að og það var svona þegar maður yngri og bara þú veist, spila handbolta eða eitthvað í atvinnumennsku eða eitthvað svo leiðis og hérna og svo núna eftir því sem maður er eldri og vitrari og bara, þú veist, öryggari messi og svona búin að læra betur á sig að þá er ég bara með mjög skýr gildi og ég fylgi þeim bara í, hérna, já, þau bara stjórna öllu sem ég geri. Þannig að allar ákveðnir sem ég tek, þá er ég bara með cirka hvað, þú veist, út frá hverju ég, hérna, já, þessum gildum. Þannig að ég hugsa til þeirra strax og tek ákvörðuna svo. Þannig að til dæmis bara, ég er að þjálfa handbolta hjá IR og hérna og ég hef margoft fengið tilbúið að þjálfa einhverstaðan annar staðar en þú veist, ég bara elska IR og ég er IR-ingur og ég er býi sérlega hverfinu og það er bara hverfið mitt og mér langar bara að efla þetta, þú veist ég er líka með börnunum mínum þau eru í IR og þannig að fjölskyldan er bara efst hjá mér í gildunum mínum, skiptir mestu máli þannig að og þar leiðandi hef ég bara alltaf sagt nei, sko. Þú veist, til dæmis, þó ég væri kannski að þjálfa með betra liða og fá kannski hærri laun eða eitthvað, þá samræmist það kannski bara gildunum mínum í dag og svo er það líka bara, þú veist, þessi ástríða, að vera í ástríðinni minni, það er bara rosa mikilvægt fyrir mig, skapandi, þú veist, núna er ég að
ég vil ekki það bara efni annað þátt hvað ég að gera sko. Þannig að sko ég að gera eitt superleind og að vera í loka það verður loka atriði í næstu bók og klikkað hefur aldrei sést áður. Ég má bara ekki segja það þegar leindó en það geðveikt og það svona skapandi, það rosalega skapandi og vera alltaf að gera eitthvað, þú veist, og ég að reyna að setja upp orra óstöðandi leikrit, bíómynd, þýða, koma svo erlendis, þú veist, og alls konar bara og það svolítið, þú veist, eitt af mínum gildum að vera alltaf áfram, þú veist, vera bara halda áfram, vera skapandi, búið til meira og þrautsegja síðan líka að þú veist bara halda áfram, bara áfram að djöflast, áfram eitskriðin, áfram það svona, þannig að þetta þú veist, algjörlega það sem ég stend fyrir svona og hugsa mjög mikið til sko. En skemmtilegt að því að ég mitt eftir hug orðið innsæi áðan þegar þú varst að tala að þú veist ekki að fara eitthvað annað en í finnst þér þetta líka vera það að bara innsæðið segið þér eitthvað? Mér veist ég bara vita mjög vel hvað ég stend fyrir og hvað það sem skiptir máli. Ég hlusta mjög mikið innsæði mitt í því sem ég að gera, þú veist, eins og ég vona flestir sko, en það snýst líka bara að vera í góð jafnvægi. Þú veist, þú getur ekki alveg skemmtilegt einhver að bora akkurat þegar við erum að tala en vonandi heyrist það ekki mikið. Nei, sko, þegar ég með upplestra í skólum, svo við tökum bara smá snúning til hægri, að þá mötuneyti mjög oft við hliðin á salnum, að þetta oft bara salun sem við borðaðir í eitthvað og ef þetta hittir einhvern veginn á að vera undirbúa matinn fyrir fyrirlesturinn, þá ég kannski bara eitthvað, þú veist, lesa upp bókinu og geggja stuð og eitthvað, svo kemur bara það glamir í njöfurum bara brjálulæti þú ert öllu vanur. Ég öllu vanur þessu sko. Æ, gott. En við vorum að tala áður en að hljóðu fór að trufla okkur hvað voru, Jesús, mann ekki eins og hvað vorum að Þú komst með gildin og varst að spyrja móti gildin og innsæðið, já, það var bara það að þú bara duglegur að hlusta á þig að því að þú ert í jafnvægi. Ég held bara að þegar ég í jafnvægi, ég það ekki alltaf en ég setja í fyrsta sæti og vinn svolítið mikið með það, þú veist, og mér finnst að skipta mjög máli að því vorum að tala um heilsuna. Ég ekki, allt sem ég sáðan með heilsuna ég ekki alltaf, þú veist. Nei, það engin 100%. Nei, en þú veist, ég fókus á það og ég reyna að hnippa í mig ef ég detti hliðar og það líka ógeðslega mikilvægt og það líka með, þú veist, að vera búin að teikna upp í ákvæða sjálfsmyndinu sína eða bestu útgáðan að sér eða eitthvað svona, að þú veist, að maður fer alltaf aðeins af sporinu, það bara eðlilegt, við erum mannleg, þú veist, við erum að gera mistök, það ekkert fullkomið við okkur, sko, bara alls ekki, en ef þú veist svona cirka hvernig þú vilt hafa hlutina fyrir hvað þú stendur, hvernig þú vilt vera og svona þá nú auðvilt fyrir mann sjálfan eða makamann eða eitthvað hnipp í mann og bara hvað þú nú aftur á rétta braut, vinnur. Það finnst mér rosalega mikilvægt að því að þú vinnur ekki þessa vinnu, þá veist ekki neitt og þá ertu bara einhvern veginn, skilurðu mig. Algjörlega. Mér finnst einmitt bara það að ég að taka hlaðvarpina viðtal vikulega við einstaklinga, það heldur manni sjálfum á tánum. Já. Þú veist, að því maður alltaf sjálfur að minna sig á, þú veist, og auðvitað vill maður vera góð fyrirmynd, en ég, þú veist, á mínum samfélagsmiðli segi alltaf frá því ég sko ekki 100% og ég sit mig aldrei á stall og ég bara, þú veist, ég alltaf að reyna að finna mitt jafnvægi og mistiga mig og þannig bara lífið. Já, þannig bara lífið og maður má ekkert vera feimið við það. Þú veist, það nefnilega, með tilkomu samfélagsmiðluna erum við bara að sjá glansmyndina en hún ekki nálagt sannleiknum. Auðvitað bara gaman að posta skemmtilegu myndum og segja frá einhverju skemmtilegu heldur en hinnu, sko. En þú veist, það bara mjög mikilvægt að allir átti sig á það bara allir mannlegir. Algjörlega. Ég sé hérna einu spurningu sem ég hef glemt sem mér finnst skipta svolítið miklu máli þannig að þá við þurfum aðeins að fara kannski tilbaka að kynja munur á, þú veist, mikill munur að vinna með stelpum og strákum, þú er alltaf mest unum með strákum. Já, ég aðalega með strákum að því ég með strákanámskeiðin og Kristín hefur verið að vera með stelpunámskeiðin og þetta byrjaði bara svona og við höfum bara haldið þessu svona og og það hefur bara gengið vel fyrir okkur. Einhverju aðri vilja gera einhvern veginn öðru svo þá það bara flott. Ég verið með íþróttanámskeið líka
það sem ég að kenna svona, þú veist bara hvernig þú getur náð árangri í íþróttum að þetta verður óstöðandi og svo bara, þú veist, bara díla við alls konar hluti eins og við erum búin að fara yfir hérna og þar er ég með stráka og stelpur og ég er náttúrulega með það því ég er að vinna í skólanum líka. Þú veist, já, ég myndi alveg segja að þau voru ólík, skilur mig, ég veit ekki, en mér finnst bara voða gott að vinna með báðum, þú veist, þannig ég hef ekkert eitthvað sérstakt sem ég hugsa, strákarnir eru fljótar að skrifa og skrifa styttra og þeir eru meira direkt kannski, ég veit það ekki, þú veist, svo er það líka bara einstaklingsbundið milli innan kynjana líka, sko. Já, ég auðvitað, en maður hefur bara oft heyrt svona að kannski eru stelpunar oft með verri sjálfsmynd. Já. Þú veist, bara, en þú kannski verður ekki tekið eftir að þú vinnur meira með drengjunum. Já, ég er ekki að vinna með það. Þú veist, Kristín hefur verið með það alveg og við erum bara, oft hefur verið talað að stelpur séu líka bara opnari og það séu svolítið, en sko, mér hefur fundist bylting frá því ég byrjaði, sko, bara algjör bylting. Frá því ég byrjaði með sjálfstyrkjanámskeið, ég vil segja 10 ár, sko, og ég þurfti bara að klípa mig daginn að vera liðin 10 ár. Ég var eitthvað bara með fyrirlestur og ég var ekkert að spá í þessu og svo var ég bara eitthvað að kynna og þetta er náttúrulega, þú veist, og ég bara eitthvað, það eru 10 og svo ég, 10, wow, ég var bara eitthvað regnandi hrætt í hugunum með en ég var að tala bara eitthvað, wow, 10 ár, ég held að séu cirka 10 ár og ég man, það hefur orðið svo mikil bara ótrúlega mikið viðhorfsbreyting hjá foreldrum, sérstaklega pöbbum, finnst mér, sko. Fyrst fannst mér þeir svona pínubítu og ég svolítið að stráka minn og sjálfstyrkjanámskeið, það er ekki eitthvað skrítið en þú veist, það er bara gone fyrir löngu, sko og ég er með námskeiða sem er sko foreldrar og börn saman, það er svona yngri og þar er þetta eiginlega bara papparnir, sko eða þú veist, auðvitað mömmu líka en mjög margir pappar komið með strákunum sínum og eiga geðveika stund og eiga gott og innanlegt spjall við á, þú veist og þetta hefur breyst svakalega síðastliðin ár, sko þannig að til hins góða og mér stráka bara eins og, það var einhver stráka sem var á námskeið og talaði við foreldrar sínum og sagði bara, veistu, ég þarf bara styrkja mig aðeins meira, ég þarf að fara aftur til Bjarnar, sko, ég þarf að fá aðeins meiri eflingu núna, sko, ég þarf aðeins að styrkja mig og ég þarf bara að koma þeir eru orðnir svo opnir og byrjar að tjá sig og svona, þannig að allir sem segja eitthvað annað er ekki eitthvað sem ég er að upplifa, stráka sig svona, þú er ekki að segja neitt og er að sína ykkur að rosa, ég er ekki að segja það, sko, og ég vinn mjög mikið með börnum og ég er eiginlega á því að það sé enginn á Íslandi sem hitti fleiri börn en ég. Okay. Af því að þeir að lesa upp, ég er svona mjög duglegur að lesa upp í skólum og fer mjög mikið og ég er að hitta bara, ég myndi segja 70% af öllum krökkum á þessu aldur mistiðin eitthvað neginn eða eitthvað svo leys. Þannig að ég hef góða svona sín á hvernig stemmingin er svolítið, sko. Og þú notar karakterina, þú veist, þú notar þessa sjálfstyrkingu og allt þetta í gegnum Orra og Möggu og þess í bókunum. Já, ég reyna að gera það mjög mikið, sko. Þannig að það er líka best að kenna í gegnum leik og kenna í gegnum eitthvað svona flæði, þú veist, eitthvað sem er skemmtilegt og maður mann það sjálf þegar maður er í námi, þá voru kennararnir sem voru með fyndnustu dæmin, þau sátu bara eftir, sko, en eða þú veist, of mikið í bara svona, bara svona, auðvitað mjög mikilvægt að vera með góðan fræðilegan bakgrunn og baka allt sem voru að segja á rannsóknum og allt það, en eða þú ert bara einhvern veginn þar að kenna, þá bara dettur mannskapurinn svolítið út, sko, þannig að kenna börnum, kenna í gegn leik eða góða sögur eða eitthvað, þú veist, það tel ég vera bestu leiðina og þú veist, og ég held að bækurnar mínur hafa alveg stutt það, sko. Já. Einmitt, ég alveg elska einmitt þegar, sko, að því að svona minn elskar ekkert að lesa, það er ekki uppáhald við því annars. Nei, einmitt. En húnum finnst bækurnar þína mjög skemmtilega og ég gleymi því ekki hvað hann grétur og hlátri þegar hann var búin að vera að taka kakómalt heila stóri bróður hans í staðan fyrir bráðnumduft. Já, það var það er náttúrulega sönnsaga, sko. Og ég bað ekki leyfi fyrir þeirri sögu að ég vissi ég myndi ekki fá það
Þannig að það var eitt af þeim dæmum þess að ég ákvað bara að en jú, það náttúrulega bara Þannig að það var einhver búin að vera bara neskvik heilan vettur eða Nei, þetta var nú ekki svo langur tími. Þetta var, þegar við vorum að byrja meistaraflokki okay. þá fekk eitt svona dungi afmæliskjöf og tók hann í smástund Ég má ekki tala mikið þetta Nei, allt er góð Nefnum engin nöfn hér Nei Alright, en kannski bara var þetta í núvitundina því að þú ert að setja hana mikið inn í þjálfunina þína og námskeiðin og fyrirlestrana Nýtur hana sjálfur? Já, mjög mikið bara ég var bara í raun og veru líka rosalega mikilvægt að fara inn í hana bara eins og ég var á Siglufirði helgina í brúðkaupi, geggja brúðkaup og við fórum á skíði að ég á bretti og þú ert í svo mikil núvitund á skíðum með bretti, skilurðu mig þannig að það líka bara að gera eitthvað sem býr til þessu núvitund þar sem þú gleymir bara stund og ert bara alveg týndur og maður finnur bara hvernig jafnvægið verður skilur maður, hvernig mann er eins og bara að núllstilla sig ég held að það sé bara best orðið, bara einhvern veginn að núllstilla sig þannig að það þú veist, svo rosa gott að gera þessar öndunæðingar, huglislæðingar og svona því að það hjálpa að stjórna huganum þannig að þú sért ekki að grípa allt og getur leyft svona hugsunum neikvæðum eitthvað svona því við fáum þetta öll það bara allt að gerast, skilur mig þannig að þá ertu bara einhvern veginn betra jafnvægi getur stjórna betra hvað þú grípir þú veist, þessar jórtranir þegar maður grípir eitthvað, einhver horfði skringilega á mann og maður grípur þá og maður hugsa allan daginn eða þú veist, eða eitthvað sem klikkaði eða eitthvað sem að fara að gerast þú ert meira bara í fókus á því sem þú ert að gera og mér finnst, þú veist, þetta er rosalega mikilvægt fyrir íþróttafólk en þetta er líka bara mikilvægt fyrir okkur manneskjur og ég finna bara að þegar ég er í góðu jafnvægi og ég er búin að gera þetta sem ég er að gera, þú veist, ég fór til dæmis þegar á tímum mjög mikið að gera hjá mér og þá var maður svolítið kvíða og streitu fullur, þú veist, þá fer svefnin í steik og svona eitthvað skilur mig og þá fór ég bara svo mikið í golf til dæmis, þannig að þetta þarf ekki bara að vera, þetta þarf líka bara eitthvað sem veiti þér núvitund, skilur þess margir, þessi góðum vini minn hann bara, þú veist, útileppur er bara núvitundi mín, skilur mig þú veist, og mér finnst það líka mikilvægt að tala það og þú veist, og svona, þú veist, það er líka bara geggjað skilur mig. Ég kalli þetta oft andleg næring veist, og spyr fólk sem kemur til mín í heilsumarkaðum, hver er þín andlega næring, hvernig nærir þú þig andlega? Já, það er geðvikt. Þú veist, sumir er að bara baka súrdegsbrauð, skilur eða elda, eða fara út að hlaupa, þetta er svo misjæmt. Já, bara einmitt, að gleyma sér að elda, skilur mig. Þú veist, og þú ert eitthvað að mixa og gera og græja og þú ert bara að gleyma þér inn í því og þú ert bara að núllstilla þig, skilur mig. Þannig að ég fókusa mikið á þetta að því ég veit hvað þetta er gott og mikilvægt fyrir mig þannig að ég reynir bara að passa að gera þá hluti sem hjálpa mér að vera í sem besti jafnvæginu Ég er svo heppin að fá að kenna jóga í MH og ég nýti einmitt núvitund mjög mikið í tímanum þar og í þessari viku vorum við úti þess að með úti jóga gengum bara upp í Öskjuhlíð og ég hef gert alls konar æfingar þar sem við færum aðteglina á milli skynfæra, þú veist, hvað heyriru, hvað lykt finnuru, hvað bragð finnuru, hvað skynjaru, þú veist, snertiskyn og allt þetta. Og það var svo geggjað núna þegar það er úti, að því inn í jógasalli þögn, en það var svo geggjað bara hvað heyriði. Og það voru fuglar og það var flugvél og það voru umferð og eitthvað svona og svo þegar maður var búin að færa aðteglina og tók ég öndunaræfingu og alls konar svona þetta var ekki kannski 5 mínútur eða eitthvað og svo þegar maður búin að opna augun þá spurði ég var einhver tímapunktur þess að þið hættið að heyra í umhverfinu? Já og ég segi þetta er núvitund þið voru svo mikið að einbeita ykkur að þú veist að skanna líkamann að þið tókuð ekki lengur eftir fuglunum þá þeir væru allan tíman og umferðinni og það er svo mikilvægt í lífinu að kunna útiloka þetta ef það er eitthvað áreiti sem er að trufla okkur, hvað sem það er að festa ekki aðteglina því eins og þú veist að tala þú veist, fókus á það heldur að kunna og þetta er þjálfun kunna að líta inn á við og gera eitthvað annað þú veist, eða setja aðteglina í eitthvað allt annað þetta er æfing Já, þetta er algjör þjálfun þú þarft að vera fókusar á þetta og þú þarft að skilja þetta og kunna þetta og vita hvað þetta er og finna hvað henda fyrir þig líka, skiljurum mig
Þannig já, þetta bara nákvæmlega máli. Já, að þú talar sjálfsrækt, þetta alveg, þú veist, Já. við þurfum að rækta hugan, við þurfum að æfa okkur. Já, þetta bara þjálfun. Alveg eins og, Já, þetta bara eins og líka sagt, þú þarft að gera þetta, skilurðu mig, og þú þarft að vita hvað virkar fyrir þig og þú ert að kunna leiðir og vera með verkfæri og aðeins að leggja þig í þetta, sko. Algjörlega. En að því að hlaðvarpið snýst heilsu, kannski taka þetta aðeins saman. Já. Þú veist, til þess að bara, því við erum búin að vera svolítið fókus á börnin, þú vinnur mikið með þeim. Hvað getum við gert til þess að bara, taka þetta bara saman, hvað getum við gert til þess að efla heilsu barnan okkar? Rammi, ef að segja rammi? Rammi, já. Er það ekki bara gott? Já. Ég var að reyna að finna eitthvað eitt orð sem væri mjög gott. Það er náttúrulega líka bara, þú veist, það er bara við sem hefum börn vitum hvað er ótrúlega mikilvægt að vera með góðan ramma undir hvað þú ert að gera, og inn í þeim ramma er bara hvað þú ert að borða og hvernig þú ferð að sofa og hvað þú ert að gera og bara hvernig þú líka berði og svona, sko. Þannig að ég held að það sé mjög gott orð. Að því að bara svefn hefur svakalega áhrif á heilsu til dæmis og að vera með hann í, þú veist, ekki góðri rútínu, það hefur mikil áhrif á heilsu barnan okkar. Þannig að og svo bara, þú veist, bara þessi hreyfing, félagslegu tengsl, rosa mikilvæg. Og svo í raun og veru ertu bara að vinna með barninu þínu, þú veist, og takast á við það sem upp kemur og svoleið, sko. En ég held bara, ef þú ert að leita einhverju einu orði sem ég myndi geta fundið, þá væri það líklega bara, þú veist, þessi rammi, og svo er þetta bara endalaus vinna. Þannig að, og það er bara mjög mismunandi hvað það er eftir hvað börnin eru gömur, hvað þau eru að takast á við og hver eru þeirra styrkleikar og allt það. Þannig að kannski erfiðar að pinpointa eitthvað eitt. Já, en kannski akkurat þetta, finna þeirra styrkleika og hjálpa þeim við það. Já, við erum náttúrulega ekki búin að tala um það. Það er, við tölum aðeins um það áðan með áhuga máli tómstundin. Mér finnst það eitt okkar stærsta verkefni sem foreldrar, og það er nefnilega svolítið þannig að ég er með íþróttabakgrunn. Ég var íþróttamaður og er mikið í íþróttum. Þannig að liggur bara beinast við að börnin mín gerir nákvæmlega sama og ég mun byrja að skráði í íþróttina sem ég stundaði líklega bara því að, þú veist, það er það sem ég er að gera, skilur eitthvað svona, og ég held að margir foreldrar eru svona, þú veist, segjum það bara. En börnin okkar eru svo ólík, það er svo fyndið, hvað eru ólík, ég á 3 börn og ég bara eitthvað, hvernig geta þau búið á sama heimili, bara ert að grínast. Og ég til dæmis miðjubarni mitt, þú veist, hafði mikið áhuga á leiklist og kom frem sjónvarpi eða þú veist, eitthvað svona og gerði eitthvað svo leis og eitthvað og fannst það mjög spennandi, skemmtilegt og vildi alveg gera meira og ég þurfti bara eitthvað ok. Hvernig efli ég það, skilur, það er mjög framandi fyrir mig, ég veit ekki þetta, skilur mig og þá, þú veist, þannig að maður þarf líka stundu sem foreldri að þarf maður svolítið bara að vera leitandi og líka hugsa út fyrir sjálfan sig, þú veist, þannig að því að sko mörgum líður vel í skóla og finna til sín í skóla en mjög mörgum líður ekki vel eða þú veist er ekki með mikið fá ekki mikið sjálfstöð úr skólanum, skilurðu mig, og þau eru mikið í skóla, svo er það kannski eitthvað áhugamál þess að þau finna ekki til sín heldur og þá ertu einhvern veginn komið með einhvern veginn dag einhvern veginn þar sem að þau finna ekki til sín. En ef þú finnir þið til í skólanum, þú veist, þá er það bara frábært og þá ertu bara að finna eitthvað þaðan, þú veist, en það er mikilvægt að þú ert ekki að finna að þú finnir eitthvað annað, skilurðu mig. Það er bara súper mikilvægt og eins og ég segi, mér finnst það bara eitt, þú veist, og það er fullt að leiðum að finna styrkleikana, þú veist, þessi vía styrkleikar eru mjög góðir og það er hægt að taka próf á netinu og skoða þá, ég heldur hvort þessi ekki 24 eða eitthvað og það er hægt að taka próf reynda bara fyrir úlinga og fullorðna en maður getur svona skoða þetta og svo ræði maður barnið sitt og þetta er svona styrkleikar, þetta er fullt af einhverju dóttir í og leiðum til að finna á en svo þurfum við bara einhvern veginn að vinna með það. Algjörlega. Er eitthvað sem þú vilt koma á framfæri að lokum? Eitthvað sem ég er að gleyma að spyrja? Nei, ég held ekki sko. Veistu, eina sem ég myndi vilja að við séum bara leggjum okkur fram við að vera næs sko.
bara fólk, mér finnst það svo mikilvægt að við erum að sjá svolítið í umræðinni, þú veist, alls konar svona polarísingu, þú veist, rosa mikið og mjög mikið svona, þú veist, eitthvað svo leiðis og mér finnst bara mikilvægt fyrir okkur sem fólk og manneskju sem búum saman að við séum að sýna svona bara umbreyðlindi og sýna bara, þú veist, svona samkennd og í raun og veru bara reyna, þú veist, bara passa sig að vera næs og gott fólk. Það bara, ef maður að gera það, þá er maður alltaf, þá verður allt í lagi, sko. Já, þá bæði líður þér betur og þú lætur öðrum líða betur. Já, ég held svona, ég er meira að tala bara sem samfélag, sko. Já, bara við bara sem samfélag. Þurfum bara að passa okkur að halda þessu uppi og hafa þetta svolítið svona, vera bara samfélagi sem fólk er gott, hvort annað er svolítið næs, sko. Ísland best í heimi. Já, bara við erum svolítið góð, sko. Bara aðeinslega. Takk kærlega fyrir að gefa þér tíma fyrir að koma. Já, takk kærlega fyrir mig. Mjög gaman. Og ég hvet alla til þess að fylgja hlaðvarpinu með lífið í lúkunum á Spotify eða Apple Podcast eða öðrum streymisveitum því þá sjáu þið nefnilega þegar næsti þáttur dettur í loftið. Og ef þú ert á Instagram, endilega fylgdu Heilsu Erla.